Arui ngathorva ithum hunakha seihā kasā atam khuisei, matailāk eina ishi church member bing, ngachaili kala ishi Tangkhulnao chotlāk eina ngahuida khalei atam hitharan, aja Cyclone Remal hina sāzakahai iramnao kachungkha leidalei. Shimwui ot akhala makhuila tarana kharomraoda yamthuikahai khamasai eina shokkahai shimkhur kachungkhala leidalei. Thuikahai atamli khi ot kha makhuila meina kharomraoda, raina kharomraoda yamthuikahai, laga shimwui thongthang katonga shimānkahaiwui ningkachot marairanga. Shim thotmikahaiwui ningkachot kakhanang marairanga. Aja hi rāshoklu. Khananglāk, chotlāk kahai atamna. Kha ithum vang Varivara leiko kajila mamalaipaimana. Ithum vang Varivara nganailāk eina leiya kajila ithum phaningra, makaphaning masāpaimana. Aja UTBCI na makhoklaga CSO bing, Tangkhul Shanao Long, DKLI zangserlaga, TBCI li transit camp sālaga, Tangkhul Avenue wui eina, Nagaram wui eina, Diulaland wui eina, Chingmeirong wui eina, rescue sālaga, TBCI li khuiung, TBCI wui eina, Langkol eina, Lanthumchingli relief camp sālaga leida lei. Khangateili shimkhurli vāngayin thuikahai kaji kachungkhala leida lei. Chiwui vang eina ithum chiwui vang panglāk eina ishi staff bingla, aya eina achon hangva, Langpongda chili vāpamlaga ot vāsā, ishi youth bing Langpongda chili otram khangathali zanglaga, Varivarali otram khangathawui tanja samphangda, chiwui vangla ningshilāka. Psalm number 121 chi pālaga arui ngathor matailāk eina sāzakahaibing vang ina hunakha seihā kasā atam khuingai. Laa mashing 121li ithumna kapā atam tharan, ina imik kaphungli ngashankai, iwui khangachon kachi eina rāra khala? Iwui khangachon Proho eina rai, kazing eina ngalei kasā a chi. Naphei ana mangatha ngasakmara, nali mayonkhame chi mapivāmara, yanglu Israelli mayonkhame chi masingutmara, kapila mapivālākmara. Prohona nawui mayonkhamena, nawui yāshong Prohona nawui khayu sāmi. Ngashun zimiknala ngayā kachāngnala mashaoreo ngasakmara. Prohona makaphā saikorawui eina mayonmira, ana nawui mirin mayonmira. Prohona nawui khaung khavā arui atam eina thuida katang mavaila mayonmira. Varivarawui standard liva, okathui ot kaji hi sakta makhuimana. Kha Varivarawui standard li ana sakmeikapta kakhui hiya, nawui mirin, nawui manglā hina. Chithāda chi. Varivarawui standard li, awui kakashung tekhamateili, nawui sinā lupā lan, nawuili khalei thongthang chi, Varivarana chi count masāmana. Varivarana count kasāpava, nawui mirin, nawui manglā hi count sāi. Chieina natural calamities shoklaga, hikathā unshimui kayākha rālaga, shimkhurli, shimkhurwui thongthang shimānser hailala, shimlui katonga sinā lupā lan ngathānhailala, ana nali kanmishon, awui vang sakmeikap kaji hi, nawui manglā, nawui mirinna, kaji kahāng sāna arui laa mashing 121na kahāng chi, chi kahāng sāna. Nawui manglā hi kanmira, ana chi saklāk eina khuiya. Ina kaphungli ngashankalaga iwui khangachon kachi eina rāra khala da ngathinga. Kha iwui khangachon hi atungshong eina rāya kaji. Aja atam hili shim kaphongli zangkahaiya shimkhurbing, ot akhala thongthang akhala makashokla ngathānhailaga amang shokkahai a, ning kathāda chingri eina pamra do? Ning ringphāpairala? Maringphāpaimana. Kha Varivarawui standard athishurda, anava nali kanmiya, nawui manglāva hi saklāk eina khuiya kaji kahāng sāna. Aja ishi TBCC shimkhur kachungkha zanghaira. Lamphelli kapambingla teomeikha sāchiser kahaina. Achonna haophok khare atam chiva, shim kazanglaga chiwui kakhanang tarākha rāphok haira kasāna. Kha maron maron thengda mamanda lei. Matailāk eina Keirangli kapambing, ishi church member bing kachungkha Ngaphumngaina. Kaikhana chotlāk eina pamda lei, shim chi manothā kapaiwui rescue masārang kajiwui kasakla leida lei, chiwuivang eina shim chili pamda lei. Kha vāmamān chieina chotkhangai chothaora, nganamshingai nganamshihaora, mashokakha masākapai, mazatkapai atam rāhaora, kazāt kashi rāhaora. Chiwuivang eina athumwui vang seihā kasā atam darkar sai. Tangkhul Avenue li pamda khalei TBCC wui shimkhur kachungkha pamda lei. Chotlāk kahai stage li leida lei. Nagaramli kapambing, Khuman Lampak alungli kapambing, POC area li pamkasābing, kapambing. Ishiwuili sāzakahai shimkhur kachungkha zanghaina. Ithum athumwui vang seihā kasā khuikhami atam darkar sai da khui. Ara tara thengda mamānhaira, Vareli ningshisa, Vareli pokhuisa. Kha matailāk eina, hi Khuman Lampak area hiya khasakphuki chithāna. Tangkhul Avenue, Nagaram hiya khachotphuki chithāna. Thengda sālala chiwui struggles khalei phar, ithum chiwui vang seihā kasāli phaningungmisa. Hunakha kachāna pamda khalei chili kui mashun zanglaga, seihā sāleilaga ina Vareli akhon shoklaga seihā sāsa. Sokhamila leikashila makhavāta kasā Akhava Varivara, arui ngathor atam hitharan ithum yarui saikorana shokda khalei otshot hiwui vangla seihā sāhaira. Kha matailāk eina Tangkhul Baptist Church Checkon wui shimkhurbing, Keirangli pamda khaleibing, Tangkhul Avenue li leida khaleibing, Nagaramli pamda khaleibing, kala stadium area chili Khuman Lampakli pamda khaleibing, POC area li pamda khaleibing, Lamphelli pamda khaleibing, apong ateiteida eina sāzi kahaiya shimkhur katongawui vang yaokahoma ina, Varivara nawui mangāli arui ngathor khanangda chotda khalei athumbingwui vang seihā kasā atam khuida lei. Proho, lumashanmilu. Nawui khangavenga kashai phungkhui ngasakmilu. Ningthengda sinā lupā lan shimwui thongthang katonga tarali ngaphumda, katharan karan kavāshungni khala matheila, ya kathāli khala da ningchung kapam, ningli machuk kapamwui kakhanang kachot chi suitā ngasakmilu. Varivara, ithumwui member bing athum kazat pam kachivali Prohona kankhamiwui vang ningshilāk haira. Kha mikumo sāda sinā lupā lan shim thongthang mazangla maokthui kapai chiwui ning kakhanang kharit kachungkha phungda lei kho. Proho nawui lukhamashan leikashi athum kachivali vāshungmilu. Kala arui ngathor atam hitharan TBCC shimkhur katongana khanangda chotda khalei athumbing vang seihā kasā khon hi nana shāmida, athumna khalei pamli ithum seihā khon vāshungda khangaveng samphang ngasakmilu. Ningli ningtākhut eina ngasāmkakhui atamla ngasā ngasakmilu. Ning nganungkhung eina, Proho, Prohona iwui manglā kanmihaoda, iwui thongthang shimānhailala iwui manglā kanhaira kajiwui ningkashi masot nali miserda, khalei pam chili nali masot mishap khavai somilu. Ithumna khikha eina mangachonrarmana, kha ithum arui ngathor Tangkhul richumnao saikora tang kachivali sāzada Ukhrul shong, Phungyar shong, Kasom shong, Kamjong shong khuikāda khalei, phungung phungvā sāda khalei, khanangda khalei athumbing vang seihā kasā khuida lei. Kala UDBC eina makhoklaga, CSO bing zangserlaga, Tangkhul Shanao Long, TKLI zanglaga, mapi mapamla otram ngathada khalei volunteers bing katongawui vangla seihā sāda lei. Kazāt kashi ngaphangpaishina. Prohona lumashanmida, arui ngathor ithumwui seihā kasā khon, shitkasangbingwui seihā kasā khon hi vāshungmida, hili sharuk khuida otram ngathada khaleibingla, kala chotda khalei athumbing saikoralila ngarai kacha Prohowui sokhami tāshungmida, Varivara, thaklāk eina tara kaphong hila visangda, Jishuna kakaso akhon chi Proho ithumli rāshungmida, ngaphao kazamda khalei tara ngasāmkahai atam chi ithum kahaoda chiwui vang seihā kasāna. Ningshilāk haira ithum seihā kasā ngahānkākhami vang. Akhama khanao thang thaklāk eina nemtāda tara hiwui eina ithum kankakhui samphangra kaji ithumwui shitkasang seihā kasāna. Jishu Khristawui ming china khayui tekhamatei ngasāchingranu. Amen.